EC angkang Pan Troxy Kebra Troxy lapen Bokajan Subdivision angkang Pan Troxy Kebra Trok Tokbor Troxy Kethom an vote ke jokpon. Nijang Karbi Anglong angkang Karbi Anglong Autonomous Council kilik Pan Troxy Kebra Trok Tokbor EC lapen Duar Amla constituency along wo signify keparni palong ni polling station along puthot kilik kepadopon thu. Langthat polling station along Bang Ingkoi aradatu vote jogdun long letet. Kardong pini prime time along penili sami mirina hansepi pini birtang tompen chethan ponsena. Kedamtang wo signify ner kebarni Karbi Anglong Autonomous Council kilik padopon lo. Bang sohut kilik kepadopon ahut along pen along polling station along kahuri side lo. Bang song bong pen along a polling station along a bangke kilik misen pen pajut pon lo. Kedamtang wo signify ner kebarni Karbi Anglong Autonomous Council kilik padopon lo. Bang sohut Karbi Anglong aradatu mithang avot ke chijok dunji aphan adapen mithang a polling center along vote chijok dunsi mithang aning ke hang abang phu aphan vote chipi don rentilo. Coche junje pen alang litum amena labangso voting right labangso jakong alang litum labangso right alang litum labangso bunang jok dun bharsi pini alang litum labangso dodi sangse alang litum pedap pen lapuson se alang litum nar jab dunlom risoi jang pen chenglok lapen peneng mangalalo peneng voters akimi penang an ke klang do lapen alang litum voters ID ke chelong lo sitame ladak list along main list along amen ave lapuson da dulang lapuson alam kita ke klang lasi lalo lasi la bielo tum jasmet kelang cari dun pameme posila poson si alam ki dukolo lasi lalo ladak sitame chukidamtang MSC election pen non pen langdam lo plote chu aprang ke 80% labangso turnout voting dolo sabe non pong bang ke kwantong dojine non pong non nilitum average nepuni lang sitame lalo nilitum mahamai constituency ki parlopon along PS ke langdam lo plote penak an risoi jangatum good ke jok aphan lapen risoi jang pen chenglok sarmar satimar tum pen chenglok penak an good ke jok aphan labason alain ki ding labason thek pon long rata ning rong mane lili ning rong ini dak am thek dak lo rata ke hai ke lagi dia ke hai tapi gue Karbi Anglong arat tuman te tamme lo BJP fan ke kroidum se ke ong kini macet thek dak lo along la emisi ke hai tumen non kilik dun cepat dun tumenta pon pen da mechi anu lo benda Lason sikili galong break jam racharia song pen ki thordun a candidate atum setame methang avot chipi don renti. Hey Halapu Bokajan Subdivision angkang Duar Baguri Socheng Thenta pen Danglok Nilip Diopani Sarupathar lapen Bokajan constituency ara datum setame methang avot chipi don renti. Pini lagi Karbi Anglong Autonomous Council election pini musikner kebarni Karbi Anglong break jam adim labangso kilik ke dosong thak pini dak domara police station or losme dak basagaung isi polling station do labangso polling station losme pada baji troxy pen non an kami muni tunggang bom sila bangso election alang cuma ningi cete candidate do han vote PDG masing banglo la sila bangso polling station long rongkuan sigi parlo la pen ko an up high voters do mala bangso lam nili ka chini ki phan li dak BLO indu alang phan ni ka ji phan aprang si Karbi Anglong life ahin penali phan kardom pajio no kardom acha dak la bangso polling station long bangkuan voters do pene left another bang 1020 do na pen hala ko right on bang right wing bang ke 747 37 vote. अच्छा wrong कौन सी के पढ़ो लबांग सो हाला को right on bang wrong free do lapen left on wrong free. अच्छा तुम कमा था तेरा that 10% vote edgy कुछ मत हमा 10% an ke kali se tame nili matha dengke lab that 1020 ang bong pen 900 an dak ke vote ji ni det fasilang tum vote pig lo ke di te kumba phang bang si vote ki pig ni tum ke ni je te bang ke dak MSC la
bisa sok itu sih nal itu dapat lo itu dah 60 rong pa Tadi orang pardi. Nal itu ke bang tuan ke alang fancy boat pialo. mana ni tu pu dekhe lagi muni ni lama pot nasi mana ajak tu mang ke akapre ke jok tu dah doji sampai ni tu mang ke dak prai ke BJP si on ni tu mang ke Lason thot si bokajana longta mesen pensi kilik pado pajut pon. Yang live kilang te wala prangsi kardom pajirlo pini lake Karbi Anglong Autonomous Council labangso election mate kilik pangpu kangwai arni lo pedabada bayi troksira chitin pen nonan sitame labangso bhut kijok asai cheng pontang lo lapen morning ang sam baji plira chiti manote labangso vote kijok asai ington ponpo kasi non nili kedo lake PS number 21 17 nong bukajan LA constituency ang kanglo la bukajan LA constituency ang kangalong ladak trok constituency do la pen ke aswang bong ke la henlo je isi bang ke socheng denta sitame ladak si bukajan LA along siwan igderlo 17 nong bukajan socheng denta LA constituency la pen 21 nong Borjan MSC constituency 22 nong Soruputhar MSC constituency lapen 23 nong Bukazan MSC constituency 24 nong Deopani lapen 25 nong Nilip lapen 26 nong Kilakbangket Duar Bagori MSC constituency la Troxy MSC constituency Bukazan Eliang Kanglong Kedamtang wosik ni pioneer kepani Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke pado ponahut Dipu Deputy Commissioner angkang Kadukawi Puloni Langhin Haurakhat Kadukawi constituency kep angbong pen Pan Troxy kebra Troxy an vote jok ponlo lapen Bokajan subdivision angkang kedo constituency Troxy along pen Pan Troxy kebra kithom ra Tokbor Troxy ra kithom an vote jok ponlo News report Bikram Teron Bokajan pen Ananterang Dolamara pen Arjison Rongpar lapen Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong Live Kedamtang wosik ni pioneer keparni Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke pado ponahut nijang Karbi Anglong constituency ang kangalong kedo constituency palong ni along che bohong chingchek ang bong Karbi Anglong Autonomous Council kilik ke pajut pon Lason si rachari asong atum Methang kache pahay ponji mate ajada bidi pensetami hainang ji pu kamatha lok penajok nijang Karbi Anglong arlo palong nia constituency along chithing chichok pen raikom sakhia tumpen blank fire ke up nang lapuson pensi Karbi Anglong Autonomous Council kilik pajut ponlo alam ki ke doa constituency lake bithung reng thama lapen duar amla a constituency along lason si nijang Karbi Anglong arat vote ke jok along amen dolo pupen kidang lok Saru sarhang atumta vote jok donsi amithang mithang aning ke hang abang phuaphan ingwai donsi vote chipi don rinti lo Kardom Karbi Anglong live kelang ara do ana fans tame afrangsi Ladak Hamren West Karbi Anglong district pen lakso KAC election 2022 KP along mesen pen kapichun long lake lahano the cemetery tum Ladak West Karbi Anglong lake homestay sirkep doramla pen kecheng lop Ladak ongdung adim along sitame kadokave sector phokepra pli an do lapen laso changse polling station bang Haruinira Trokner Kepra Ketom Ando La Anangbong polling officer Lapen sector officer La Katu Kave Kedam Tang Nini Aprang Alang Tumafan polling station Tinalong Toy Damsi Pini Abangke Mesen Pen Ada Bayi Troxy Pen Cheng Ponse Ladak Ongdung Avut Abangke Amatang Aning Kehang a candidate upon Lapen Party Kaching Hon Pen Ajok Laso Kachi jok atum ta dolo lasi Halapu Duar Amla constituency kaparlo Punja polling station Crate Rock pen Crate Rock sialong kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council kilik ani rat thurpak pen belot alo me thordut la pen belot box thengdak ajok puthot penap mati wosik ni phakke parni kilik padu ponthu popasi nijang Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua pen pini pherangkya maya long pen pangdak pon His poll yesterday was 76.11. The highest being in the Bithum constituency, and we have another in the
Also in Amren also there is a good polling percentage is there. So everything passed up peacefully except in Dwaramla, 2 polling stations where the repoll will be held night. Only Yeah. between it. Yeah. Not between, it is in Dwaramla. Oh, Dwaramla. Dwaramla. Oh. It is 16 and 17 PS. Repoll will be held tomorrow. So we have given these new polling parties and all sector officers and total security will be taken care of so that no untoward incident happens. Okay then. Hamren pen Daniel Inki lapen Helang pi pen Mohanteron Karbi Anglong live. Nijang Karbi Anglong district ke parlo Kopili constituency angkang Langthat polling station along aningkan wang vote ke jok dunver aradatum aphan mate sotro rong don trok aradatum aphan voter list along amen nang kele dun de ajok amithang avot anta che jok dun long le det lo Lason si ningkan phopen ephong laki methang aning ke hang methang ning ka chingsam abang phu abang pia phan ingwai si methang anam ke sonnai avot ka chipidun arni lo Lason si ke damtang wo signify ner cap arni abang ke methang long ri long padalong ke mesen abang phu ke chari ponji aphan kangwai arni nang lesi radatum aning kang sam abang phu aphan si methang avot chipidun rinti lo Bonta Nijang Karbi Anglong district arlo Kopili MAC constituency angkang Langthat polling station arlo kedo sotro arong along kedo vek aningkan wang vote ke jok dun long vek atum don trok aradatum aphan abangki voter list along amen nang kele dun dedet ajok amithang avot anda che jok dun long le det khangjang lo ahok pining Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahot sotro arong don trok pen kaddu kawi bang ingkoi aradatum abangki vote chipi dun long lesi hemche dam nang kok lo Nilitum ke inglong arat mithang avot chipilong nangji usi mithang asai amodo an che otekang si wanglo setami nona bangki nilitum amen ka vedera jok vot jok long le det lo usi che thampon akar kini tungka bacabani pusi lai akar cibandar lo sini itu make inglong arat ama sini itu make kedua kita minta kostopik la sini itu make nona bangke ke bang an kostopik ni itu make joklong nang pola sini tungke pula Athema jolong le pulo na ko polang mani tumta kan suri kampen ci ubub sini tumta cewang lo nasi jolong nang po pusin tum ciri lo pendak ta lang thata long ta ve lo la pen ha lang thata long ta ve lo la pen ha lang yi thingda ciri dam lo lang mi pi apuling lo da ciri ab lo ni tum hok ta lo thai ve lo Bangso avotar list along amen nang kidun dedet abangki nilita thangnat kachini avi laki election officer atumsi chini popusi BLO Chandra Ingleng pen che thampon Putar bangke nilita chini delo laki election commissioner se chini lo pen MP huta joklong lo voter ID ta rolong lo MP huta jolo MLA huta joklong lo pipusion MAC hut nang dun de ma la bangke nili toro pelagi puita kali lage rong sor phala du puita kali nili la bangke hadak bang commissioner lo tong printing mistake lo ne copy lo ne ama nang dun de lo ama bang ko arat atum lo bange bhu jong lo de lo Halapurat pen kaningje pon atengke kedamtang MP MLA kilik ahut setami thangnat kasiksak avisi vote joklong pami ahok pet pen langdam pulote kilik aprang pensi BLO abangke rongwangsi nang pachini nang jia podlo kopia thesi BLO bang vedalo pusi rada tumpen BLO aphan aning kang samse chepaklang MPMA antai digade penon PNC bapa thunga pejabat asalam beru masuknya dah dakut masuknya ma pusi itu ahin bagal pachini dala nasim asona kan potem me plan eklamri pajada nasi di tempat kamu cacing ke nang awak akai kason jam lo ahuti ganang Keroni pen Mohanteron Karbi Anglong live Dogmoka police station angkang denarong ahithia dung het kedo RCC adolong along ke damtang wo signify nerkep aningwe por phai kep malom ihum Swift Desire akar klodam chok Kedamtang wo signify nerkep arni ihum AS02W6394 Swift Desire agari Haurakhat towar kok thom kache tok along pen barsi Nogao an kedam jipura penang an gari kapangtang dolo bonta non malom krong plia towar kase marbom ajok denarong ahithi lepo dok along ihum RCC
bridge kasemar pon setami dolo bangso RCC dolong along ke pachat hectic swift desire ke klodam chok akar arlo ke do bang hinia bang photum areng hu sonang koklo birta ke long pon atengke areng hu ke so bang hinia tumta bilaspuri akhai pusi than pon langdam pulote krongpli atowa kasemar bom ahut ihin pen ke dam nangji ke sang nangji la pen ke kek nangji angtar thangnat ke tar pon kavidet ajoksi lapuson ke dam ke bang atum phonang aret lopusi than pon areng ke sodak bang hinia atum aphan dokmoka police station atum chepari deng ponsi selang ponlo halapu borpothar police station angkang upper diopani pen kewang bom ihum tata ayudha rongplimplam adam prolong chingkoi phit kedam tang wosik ni pioneer cap aner lo porphai isira ajitim malom ka chingkoi phit ajok adi malong amat inut ariso apran damjuilo lapen bang troxy atum areng hu sonanglo kachingkoi phit tata ayudha anambar laki AS05 AC 1596 lapen apran kedam nangjoi abang formen risim hanse pusi pang thekpon bangsa gari cingkoi bang ke lapu pen latum deopani dam lah hai deopani dam lo ke latum deopani dam pen gari ahira kita era pen latum metric pass lo ke metric pass latum ani porong se kita ani porong dam lo ke bangsa gari bang ke speed si ke bang latum hai ke sulai bang ke arling akola pen laki bang tuman ta arling sade itu mela ba agari bangso ala so gari na sulai lo ladak bang ke na pakai kono dera system lo 60 70 si ke bang gari speed hai इनका तानी लोग पिनांग मती तानी लोग पिनांग लामा के सांगन इधर रमा के लातुम बांग उधर पूर्ण थान फिर रमा अम्मा के पार्टी नहीं सी के चिंकोलो अगारी बांग ला नो जो पार्टी नहीं माने चेफार ले बताए नहीं कंते किथी लसन दुलो मा किथी तुम बांग के इन्हीं नन कर जुलो तें इन्हीं की बांग थे लोग दाला इन्हीं बांग ला डायरेक्ट मसी गाड़ी मसी बाप लाम लो अगारी बाप लाम लो इनके इन्हीं बांग के हला दा अपुलों सी दिहा अपुलों सी पिनी अतिथि अंता जनते है हमारे नन हॉस्पिटल नहीं लिसी फोन कॉल हॉस्पिटल पर फोन आप तुमान सेबा पेन HSLC asadlang kidamtang wosik ni phai troxia ni sadlang ke paklang ahut sadlang angthek chilong det pen puthot arni aning karong pen ahem ka chewang abang akisung khonanglo areng gi so atuma phan tong sekot pen sekelang aphan pondetlo lapen ki thitang apum setame raikom sai khia tum chipari deng ponsi postmortem aphan pondetlo News report Bikram Teron lapen langchi thing pen subhas terang karbiang long lai Pinianerlo porphai hinia por hanjang lang solong all party hills leaders conference mate APHLC atum pen tong sekot pen pherang kya mai kangni Patumi mate wosik ni pioneer kebarni karbiang long autonomous council along MAC ang hoya phat kilik padosi karbiang long along long inkwara trok a constituency along vote jok ponlong Bangso kilikalong isi hinia long arona teng pen ki claim ki chokchi aputhak APHLC asong atum pen phirang kya mai ingi ponlo alang litum pen karbok pon ke district administration atum ki thek thedet ajok pinnangan adim along kahuri sai kache bohong la pen ballot box ke phalang no hai hui nang ke dokok ke manghu me melo laki amut pi amatsi administrative atum failure binonglo La sila so puthak so dak pen pinrem lo la pen monon phi la pusona sai lang no nang ke klem along ke khang don khip ji aphan tuni ri padopon pon ke bonai lang lo ini ka lu chu lo phang check lo atu pi lo ke na tu ke lang ji ka serial number lang la to amen ni me ke charge busi pu ana amen na de government ko filar lo lage ame ke charge se lo bisa ma da ko so lo to ni ke ako lage isi ke pacho ba lang ni me ke charge ko de ala tu ke lage serial number lang chola cho ata hala election na polling agent tu nasi complain lagi ter ke panjok tak pemati nama pilo lah tu ame kiri pathe jatuh pathe ke pathe ame nasi lah parting for Aku ni tu dulu APSLC tu kita kami misalnya dulu kau sih naso institution kan kalau terapa tu ke apa parti rata tu ke lagi aku solusi lagi isi angin kau Lapen halapu BJP atumta lapuson soluk sodak atomon ke wan bede ji aphan pachini athe kilik pute ingsamjin pensi padolong nangji jakong pen kali pute kilik pado pen thangale avidet lo pusi ningje rat kumara phansi aninga chingsama laki rat si chongwai po lasi BJP atum a odadur chelar nang popusi sodak pen ningje renti The same incident that has happened in Nuaramla also, especially Punja polling station, left wing and right wing. So
So I wonder why the district administration has failed to control the law under their hands, because it is totally violation of election norms as per the State Election Commission orders. Therefore, we condemn these two incidents, and then in the days to come, we appeal all the Hills people residing in West Karbi Anglong and East Karbi Anglong. Such incidents should not happen again, and in the days to come. We APHLC fight for peace and justice, and to restore back what 6th schedule, that is the Constitution of India, and it is for the welfare of all hill tribes. So, such shameless act done by the BJP hooligans should not repeat it again. So therefore, we appeal the district administration, the police should maintain carefully and look after the matter in the days to come. Bangso Perangke Amaya long APHLCCC Legal Chunbang Samson Teron Sarupathar candidate Bapuram Terang Bokajan candidate Pranjal Kro Diopani candidate Endhoni Bongrum Socheng Thenta candidate Horen Thangchola pen Penangan claim bangatum Chitong Dun Bokajan ben Ananterang Karbi Anglong Live. Tang tepini prime time berta ke lapuan si kang toniklo.